ko e tōtaha te neui e ngai Faka'ilonga ko ofa vai nuku, ko e taki e ngai programa ko Dean of Academic Studies. Mei he ngahi Faka'ilonga ko ia e Foaki kamata te School of Sports and Healthcare, ko e Faka'ilonga certificate, ko noui e kaumau certificate ko Tuita Emma Poloka Liwi, ko e taki e programa ako i he School of Sports, Health and Science. Ko e Foaki e ngai certificate ko e whawharanglangi Princess i Salote Mafile'o Pilolevu Tuita. Hoko atu ki he Sports Science. Faka'ilonga e certificate mo diploma i he Sports Science. E ui ai pe kaumau certificate e Tuita Emma Poloka Liwi. Ko e Foaki e ngai certificate ko e whawharanglangi. Ia i rewa pia mo e ki whawahamapai e programa me he ifi palasa ko ia a e TTI e tataki pe ia e Samuela Atiola. Ko e Faka'ilonga hoko School of Teaching, Youth, Development and Social Practice. Ko e Faka'ilonga certificate mo diploma. Ko e ui o certificate mo diploma ko Latu mawai pe taki e programa ko. E Foaki pe whawharanglangi a e Faka'ilonga ko ia. Hoko mai ki ai e School of Music, Faka'ilonga certificate mo diploma. Ko noui e kaumau Faka'ilonga ko save mataere taki e programa ko ia. Foaki e pe whawharanglangi ai ngahi Faka'ilonga ko ia. Hoko atu ki he School of Architectural Technology, ko certificate mo diploma. Ko ui e kaumau certificate mo diploma ko Briami Tonga. E Foaki e pe whawharanglangi ai ngahi Faka'ilonga. Ia i pe mo e whaari nei he ispalasa ko ia e TTI, Let There Be Light, te taki pe Samuela Atiola. Ko e School of Information Technology, ui e kaumau certificate mo diploma ko Malon Tupou, taki pe ia programa ko. Foaki e pe he tahine whalanglangi ai ngahi Faka'ilonga. Hoko mai ke School of Business, ko certificate mo diploma e ui ai pe ia e sila hei lala ahio. Ko taki programa ko. Foaki e pe he tahine whawharanglangi e programa. E ia e whaani mei he TTI Orchestra, ko e Finlandia, ko e solo, ko atolomake helu, o ku ngau e whataimi mo ia ki he programa ako. Musika ko ia ai TTI. Pea ko e tumutumu, ko e tumutumu ko ia e Foaki e ngai Faka'ilonga ahoni. Ai aku tau fia i he ausia e TTI ko e revolo maulunga ia o e ngai Faka'ilonga i he ko angani. Ko e Faka'ilonga mataitohi degree. Ko e ui e kau mataitohi ofa vai nuku taki e programa ako. Pea mono Foaki ko ia o e ngai Faka'ilonga. E he tahine whawharanglangi, Salote Mafile'o Tuita. Pea whamawhai e ngahi mataitohi e whaiwhekau to ke tā ungatea kata koe tare kita o e ako anga. Hoko atu ki he lot whawheta e me whatapu e kaumau Faka'ilonga. Whako peia he sea Katoanga, whaiwhekau to ke tā te iwitakoa i a Havea, koe Palestinian sesi. Ia i pe mohiva mei he TTI Orchestra and Choir. Pea whawhe e whawharanglangi ke ne whahoko. Ai mea wharanglangi e Katoanga. Ko e mea ai whawhi wharanglangi, pea lea whamalo rewa ko whaiwhekau te tā te vita pare whau, ko e Palestinian ko e sesi, ko e himituku whangeau hiwa ko whulumātou lua whahoko ia e mau mo unga. Ko e taha e kau mau mataitohi, ko e keresi e programa whaiwhekau te vita ko ia Havea, e mo e whasi whawhunua e tutuku ai pe ai programa ko ia o e ahoni. Ko e pui tu ai ki he tau ngawe i he ahoni. Hoko e tau whamafola ko ia e tāna Tonga, Tupou Tertiary Institute. Pia i he taimi ta tau o ku whamanato ai pe a e ta ue ua fuluma nima
ai ako anga Tupou Tertiary Institute i he programa Katoanga ko ia o e ahoni. Ka o kia e whamalo o whiawhia a akanesi tu i fua toa ila tatafu me api ko Centenary Bay Area i Amerika. Kena sponsor e programa tāna ki tuunga ko maalunga ko Tupou Tertiary Institute, TTI. Ko hiko e makamaide hono whamana tua e au sia hako angani hono siuperi siniwa ta ua fulmani ma i he ahoni. Ko akanesi tu i fua toa ila tatafu Foaki na ne kau he toko wanoa. Ne nau kamata i TTI he tau ta hiwe hiwa. Aki e programa New Zealand Diploma in Business Level ono. Ko programa whakoini na e tau e ua. Pea ne hoko ai akanesi tu i fua tatafu. Ko i fua tapu e Tupou Tertiary Institute. Ko i fua TTI alumni ia. Ko ne Mafile'o ko me University Moimoi. Ai ko Bachelor of Commerce and Administration, major in Finance and Management, me University of Victoria i Wellington, Sila. O whiawhia e pēra nestu i fua ke ui atu mo e toko wataha ne nau kamatai ai TTI i honau hingoa i he nau Keiako. Ai ako akanesi tu i fua palu, Greylin Liu, ko maana mano fetoa, Lirika Fifita, ko Lisa Whanemanu, Fifita Kakala, Latai Lui, Mohulamu Reone, Pauline Havea, akanesi Folau, Salote Fifita, Salote Finau, Hedson Iauhi, Mirika Vahai, Siosifa Lakalaka, Penny Taufo'ou, Daniela Teu, Kolotau Ahokava, Welerima Telefoni, Iskeri Whaiai, Pepeki a Katokakala Lolohea, ai ako e toko wataha ia, koe kaupaio ni aena. Ko pioneer ai ako anga Tupou Tertiary Institute toko wataha ko na ne whaago atu. Mahino pe ku ia e ni hiai ko ririu e hingwa ia. Ka ko e kau pioneer na whataha pia mo e sponsor ko ia ahoni akanesi tu i fua toa ila tatafu. Wa te whamaro ke te koe o loto tō ke sponsor. Ai whamafora hei mau whitpoi ni mai whaenga e programa e ahoni. O kai ngata pe i he tau retio, kai pe Foaki ki he tau pēsi i he Facebooka. Ko e taha e kamata whawisiare ai e programa ko ia e pompongit. Ka ku tau kamata toka muka pe ko hia pe mahino pe tau kau whataha. Ngai whamiri e whanau koe ni. Ko hange pe ko ha tāna ki tōnga i ha whainga ako pe. Ai whiawhia e ngahi mātua pe koe ngai whamiri. Ko hia ko e lava i lerei. Ko e lava i lerei e ngahi programa ako. E whai e ngahi whai lau. Fusi mo e ngahi whamiri e ni ihi. Ko hia ka whakakato. Ai ngahi whamore Faka-Ako koia. Ai tau whanau, te koe ni kua nau wausia. Kua nau wausia. Ai programa ako. Ne whai mei kia i e whanau na o me he tau e ua, me tau e tolu. Kua mariwa tu pia koe ni kua ola lelei. Ai ngahi whenga ako. Io kua more ngosia. Kua more ngosia, kua holo ilo i mata. Ko tafi i e pupuha me i he whawhonga ngahi mātua i he ausia ko ni he tau whanau ai nau ngahi programa ako. Te unau hoko ai. Nau hoko ai ko e kakai wharaanga mo mate ki i whanua i he kaha o te nau hoko atu ki he ngahi fuawhatongia i he pureanga i he siasi. O whanua whalok fua mo nau ngahi whamiri.
ko hia ke ngahi lava mea koe ko nau au sia I he ahoni. Mai na pe foki ia I whanau nau tuku taha taimi kakato aho nau taimi ke ngai programa ko wai ni iku nau osi ngā ua he ngahi ngā e anga e komirewa e ngahi taimi ata mo whainga maari e ke whakakatoa e ngahi karasi ka me tāna ki tū ngai aho ni Nau fia wau whipoi ni mai whae ma e tau kau whataha ko e whamooni ki he lava mea koe ni a e tau whanau I he pongpongi ni. Ko e tokolahi ko ia o e tau whanau mau Faka'ilonga ka pau te ulawe atu ki ai. Ko e whanau ko ia I he National Certificate in Age Community Care Level 1. Wa o e tau ngā ue mo TTI ki hono makoi a e tau whanau ke nau poto. Ia no toanga e mo tau hiko ia e tau kau tau reka. Ko e risi ko ia ko e toko nima ngo fulu mā nima. Ke kau mau Faka'ilonga ia ka honi. Puaki mai e toko fitu ka ki nau lava mai ki he programa. Ka e whaao mo pe a e ngahi a Faka'ilonga ko ia. Ko e National Certificate in Aged Care Level o tolu. Ko wakaifa ki he tau risi ko toko tolu taha. Puaki mai toko tolu ki he programa. Aia ko toko tolu whawhakatoa. Tolahi ki tau whanau. Nau enroll ko nau kau ki ngai programa ko koe ni a TTI. Ko e Certificate in Sports Science Multi-Sector Level 5. Ko e toko tolu Faka-Ako I he Diploma in Sports Science level 5 ko toko tolu Diploma in Sports Science level 1 ko e toko taha pe ai Certificate in Pacifica Youth Development level 4 ko toko valo Certificate in Teaching Primary and Lower Secondary level 4 ko e toko valo Diploma in Teaching, Primary and Lower Secondary Level 5, Level 5. Ko taha walo. Certificate in Kataki Advanced Diploma in Teaching, Primary and Lower Secondary Level 6. Ko hofu mā In Music Level 4, ko taha Diploma in Music Level 5, ko tolu. Advanced Diploma in Music Level 6 ko e toko wha. Certificate in Architecture Level 4 ko e toko 5. Moimoi ko e toko hofu maono. Diploma in Architecture Level 5 ko toko hofu mahiva. Advanced Diploma in Architecture Level 6 ko toko taha 5. Certificate in Business Level 4 ko toko 5. In Business Level 5 ko toko 3. Advanced Diploma in Business Level 6 ko toko taha 5. Bachelor of Applied Business Studies Level 7 ko toko wafuruma taha. Graduate Diploma in Christian Education, Level 7, Level 5, ko toko hamafu. Bachelor of Education, Level 7, ko toko tahau. Bachelor of Education, Teaching, ako mawhai ako Level 7, Level 5, ko toko hamafu maawa. Ai ako ia mai tau taini ka ke ula wao whakakato ko toa te ka himoa e tau kau wao whamoni ako ko ia. O tuku atu e ngahi matai whika. Ko e tokolahi ia o e tau whanau I he ngahi programa ko pea mo e kau mau Faka'ilonga ko ia o e pongpongini. Ko ia koe wawhenga aki ai ako anga TTI Tupou Tertiary Institute le mo e tau reti o tau wakai peke he aonga ai ngahi whenga aki hono whaafawhafe I ko ia ai ngahi mātua o ka pau nau whiri hanga I programa ko ki e nau whanau. Ta sio I he tokolahi koe ni o e whanau o nau kau ki he ngahi programa ko koe ni a Tupou Tertiary Institute
ko tuto e pe mama o ilo mo pato pe foki ke pui tu a fala mari o e ako anga ton ka to pe ki he a he whiri ko e whahako he tau whanau ki o nau pui tu a Faka-Ako he koe ne rāwe ki ai whawhiawhia koe la kanga maarunga o ku wausia he tau ako anga ai le volo mata i tohi ku wau taki ai Tupou Tertiary Institute ki he le volo maarunga koe ia Mea ko Tuita ai sake waweke Koe kau whai a koe ni kau kamata i koe ia e tau waka pea hoko mai ai tau whanau Mafile'o Aunga mo oni ki kāti ko ia ki neti kona he tau telefoni ia mea tonu mai ki ko mama o tona whama whora atu i tau pēs Facebook ai hawe Broadcom FM 87.5 broadcasting
whanonga mai pe tau whanau I he ngahi programa ako hange au nau whanonga whakafo I programa ako mai pe ki loto he ku whapatoni pe nau laka mai ko ia ki loto ki he programa ko e pango pe kai ke lava he tau programa o ilo I pāu atu a e whanau ko programa ako nau kau kei a e toki tanga ia hono ui ko ia me tau ngahi mau Faka'ilonga mai no pe honau ngahi tata whalanglangi ngahi kauni tungo pe whamaro e tau programa ki he sponsor ko ia programa e ahoni whamaro ki he kau pioneer ko tau wako ia sponsor akanesi tuifua toa I Latatafu tau tahi mehiwa ko e kakatoe ni o e super siliva ko tau ne uan mima mei ho mou kamata I koe ai programa ako maolunga Ange a Tupou ko tau wako ne wafe wafa o nau Katoanga tāna Tonga he ahoni pepe tu I mamani mo foto ai kau pioneer e ngahi to'u wako koe ni ki mui nau mui a ngahi programa ni mo kamata tau tu'u o Salote mo whapa-apa I he ngau e ni mo kamata koe ni koto e whalahi pia toi maolunga ko au he re molo mata I toki hiwa wani whahoko atu ko e hiwa pe ia mei he kau hiwa I he School of Music a ako ana tonga I e sabe mataere Ange ke whapa-apa ai ka o tāna tūnga e aho
ki he tahine prinsesi. Ko whawhalangi aho Salote Mafile'o Pilolevu Tuita. Pefine tāgulahi ho tui. Sisu ko koe pe, koe māma monia, whahinga poto ke he, ko hue loia. Almighty God, unto whom all hearts are open, all desires known, and from whom no secrets are hidden. Cleanse the thoughts of our hearts by the inspiration of the Holy Spirit, that we may perfectly love you and worthily magnify thy holy name. You, on this day of your graduation, may God's blessing rest upon you. May hope spring from your hearts as you look towards tomorrow. Lord God, bless the lives of those who graduate today. Help them stay true to their dreams and walk into a future with faith, hope, and love. And may the Lord bless and keep you. May the Lord shine his face upon you and give you peace. Takanonga ayo tua ayak mama o he tatai o atamai kotoa pe. Tawange, kene malu i humoloto o ngai Faka-Ako ia kalai sisu. Ia wafai tamai, tamai alo, la mani e mani oni. Amen. Ke folofolahi, e ka mataki, e tau Katoanga, Paula kanga, i e tau koi, ono ngiau, ni mahiwa, ono ni mahiwa, tala tuku whakaholo, ni hea i e folofola, ka mataanga o poto, a pasia ki o tua. Pasia he koe tui,
o ona e pureanga. O ona foki he kalaun pia koe hau tahata. Apasia he koe alo, na ne whai o whakatau. Apasia he koe tau kapa, pe koe lau maari e tapu. Amen. Puno ke tau lotu. Tua maf koe poto mo au niu ai a Fiona. Koe poto o e a Fiona o kuika iara tatae e whahinga o e tangata. Tara noa ki ai e whola e aho koen. Koe poto o e a Fiona na e whiangai mho a Fio. I taimna ke tufunga ai universi o kumau ai. Ia koe ngā whai o haa tangata. Ke nofo ke wakiri. Ai nau o universi. Ka koe poto ia o e a Fiona. Nā ke whora be. Pia hoko mai, ai iai pia mehe ikai. Pia koe whi mau taki a ngahi mea kotoa pe o e universi. Koe whakahaanga ia o e poto mo e tau mamao o a fio. Katoanga o e aho whakakoloa koin. Kumea mai ai e tahine princess pure. Koe whakawhakalangi o e aho. Ka koe pataloni. O e kautaha sia ko mui aunga. Nā nau fatu, pou. O tokoni aki he ngau e, potu ngau e ako e siasi, pe mo e conference. E whotu o e ngahi whakaukau mo e visone. E ngau e malohi ki ai e potu ngau e ako me ngahi kupu whakaukau aki. Pou e conference, e mo e siasi. E mawau ki he ahakoen, e ki mau fia, ke whawhitai ki hoa fia. Se e Katoanga, presidente o e siasi, mo e conference. O mau hen, ke Faka'ilonga, ai mau mahu inga ia, i he poto, ko whakatahe a Fiona ke mau inasi ai. O whamao opo e he pēteri ake, pe mo e sāme ku mau whasi e pongpongini. Ka mataanga o e poto, ko e apasia ki hoa fia. Hei ki whamore atu. Pau kui aha mea mau whai, mau tō hala ai. Pia more ai, pia mea teki mau tōru.
ai whakahaanga toton, pia moe kamataanga o e pot, taki ki mautolu e ki whawaiwai hu maulot, mo maulau marie, ki mau whahai, viso ne asiasiu kei tū ki mua aho a fio he mea kotoa pe. Mafi ho pure ko ngahi whakotu utu ai a fio na koia o ne whakakalaka e whahinga o e tangata ki mua. E ki mautari, na koroa ki whinangalo ke inasi ai siasi pe moho kakai, pe moe loto hanga maari, pe moe mau loto atu eik. Tāpu aku mai ngau e ko mau Katoanga he aha koe. Sea e poate ka umaa e kau tarekita. E poate unau poupou motokon. Ki he tarekita e ako anga ka umaa ne kau ngau e. Ka koe ahoni ku mau i hen. O ku mo oni e same. Na e aho na e whaitangi pe. Ka koe ahoni. Katoanga fia to mai ngahi fua. O ku hei nia e ngahi mātua tau whanau ma ngahi kupu whikakau ako toa pia ngahi family. He ku mau fia i he kuna ko whai e whanau. Ka ko i kuna ia a e siasi ko i kuna ia a ako anga. Ia ku mau whamalo ko toa pia eiki, mau hapai atu mo i loto apasia. Ke whawhetai atu ki ho a fio. Eik tāpua ki mai Katongani. Tāpua ki mai whawhalangilang. Tāpua ki mai eik president ka umai sias Wesleyan tawatai na Tonga. Tāpua ki mai karikita mo kau ngā ue. Tāpua ki mai sea ka umai poate. Tāpua ki mai kau tanak tuunga e ahon. Tāpua ki mai ai ako anga maulunga ange ko Tupou. Tutuko e Katongani, mau ngoi ko toa peu, mau fia. Koloria mo i langi, o e awhiona mau ai pe ia. I huafo e tamai, pia mo i alo, pia mo i lau maari maoni on. Amen.
Our first Bible reading for this morning is taken from the book of Psalm 125. Ko urak folfola o Katoanga tanak tuunga ai ako maolunga Ange ko Tupou I he uafe uafa okto oya me he same te awani ma aya okpehe hono whakalea. Ko kinau tolo ok whalala ki a Sihova, ok nau hange ko mo unga sayone ene tae mauea. Ka oku nofo pe o tae ngata. Hange ko Jerusalema ok takai e ngahi mo unga, pehe ok takai hono kakai e Sihova. Mei he taimini o tae ngata. He ikai tene nofo ai pe, ai se pita o e whai kovi, I he tofia o haa maa oni oni. Na hanga a haa maa oni oni o mawhao atu ke ala ki he kovi. Whai lelei ki he kakai lelei e Sihova, pea ki a teknau tolu o kuloto toto nua. Ka koki nau tolu o pikoi o nau ngahi alunga. E kona ki nau tolu e Sihova, ke nau o mo e kau whaihala. Ke melino a Israeli mua. Amen. Ko e ua le soni te tau toi whanongo ki ai. O ku to'o ia me tohi a palove pi. Wahe walu, vesi uluaki ki honongo fulu mawha. Palove pi, wahe walu, vesi uluaki ki honongo fulu mawha. Pea ku pehe hono whakarea. Ikai o ku kalanga a poto, pea tuku hake e atamai honore o. E funga o ngahi marere ki halalahi, e loto hala kekehe, kone tuu atu. I ta Foaki matani kolo, i potu o ku aluai ki tua a. Pea i hu anga mai ki kolo, o ku whai ai ene whanongonongo. O ko ui kia te ki moutolu, hou eiki. Pea o ku whai e kurean, ke he kainanga o e whanua. Ai kau he he mangofua, mou ilo pe, koe ha ai whakapotopoto. Pea koe kau se re, ke mou ilo ai anga o e atamai. Whanongo, he teu a au ai ngahi mea whaka ki. Pea koe mawhaa hoku ngutu, koe koto toto nuia. He koe mea o ku tō mai mei hoku, o ao I ngutu, koe mo o nipe. Pea oku whakariria e hoku lou ngutu, ki he mea hala. Oku fōu I tō tonu ai ngahi rea o koupu aki, oku ikai ha mea iai, oku mioi pe whakakehe. Koe koto au to tonu I he wakai ai kaupoto, pea toka to tonu ke kakai kua usia ai ilo. To'o e kuakonaki, kai tuku ai siliva. Iyo, to'o mua ai ilo, e koula kosivi. He oku rerei hake ai poto e maka kula koloa. Pea neongo pe koe ha ho manako e ikai yala whakatatau ki ai. Ko au poto o kou whare aki ai whakapotopoto. Pea koe ilo whakakaukau ko hoku whai wāia. Koe apasia ki a Sihova, koe whehia ki he kovi.
Ko loto hiki mo fie eiki. Mo alunga kovi pia mo ngutu mamio o ko fehi aki ai. Oku aku ai whare i mo tuutoni poto. Ko ilo au oku aku aiwi. Ko wholofola tonu ai ki. Amen. Ko e hiwai ni mei he School of Music, tataki pe pure hiwa save mataere. The Battle of Jericho. E hoko atu ki he rea Tertiary. Tapu mo whalelot Centenary, ko whatapui ke whae tau lot whawhetai ki o tau otua. Tapu mo whakawhe whakalanglangi o Katoanga Faka'ilonga, ai apiako maulungange ko Tupou ki he uanoa uawha, tahine Princess Pule, Princessi Salote, Mafile'o, Pilolevu Tuita. E tapu mo sea e Katoangani, tangata eki Palestinio e seasi, pai whekau Tongatapu te vita koloa ia havea. Pea koukore ki uhu whanga atu he ngahi whakatapu ka kato kotoa pē o kwha whakatapua me he whale lotu sentulini. Kau whakahoko a elea talitali. Ok whiawhia ai whamiri o e apiako te siare ko Tupou, ai kau ngāue me whānau wako. Ke talitali lei ai wheitu una, tāhine Princess Pule, Princessi Salote Mafile'o Pilolevu Tuita, ka koe tahine pataloni o ka wako tutuku sia ko mo i aonga. I ho lau maali ele lei ke mea mai, ke whakalanglangi ai Katoanga Faka'ilonga o e apiako te siare ko Tupou ke he wafe ma uawha. Ko tari ke mea mai he mei tau kotoa ke whakalanglangi ai Katoanga Faka'ilonga aho o ki ako angani.
koe tāpuaki mau pē. Pea whakamahino ai ke teki mau tolu, ai poupou o whai mai e hamu he ofo. Ke whakalakalakai o e ako, iho tau ki whonua ko Tonga. Whawhetai e mau koloa. O mau talitali lei whokoe, tangata ik Palestine o siasi, whaiwhekau toke tāte vita koloa i Havea, ko hiko ho loto lelei, ke mau e whatongi e sea, ke Katoanga Faka'ilonga o tauni. He koe apia ko te seare ko Tupou, o mau nofo malu mo mawhana, i he kapa kau malu, o sias Wesleyan tawataina o Tonga. O mau taitai lelei heni, ak mau tolu hou eike o whonua, o ngau mea mai. O mau taitai lelei foki a tangata ik sekiritai lahi o siasi, whaiwhekau alwhileta atiola, koe fuafua Puleako o e apia koni, pehe ki Palestini ako, whaiwhekau toke tā pale whau, sea o e puate whale i, toke tā e sake eke, whafofonga whale lea ia o Tongatapu nima, tokon sea o e puate vika fusma alohi, mo e kotoa o e kau me mipa o e puate whale ia TTI. O mau taitai lelei foki, a e Palestini ako mālolo, kau mai hou eik mo me mipa, o e komit konferenisi, mo e komiti ako a e siasi. We welcome you this morning, Gabriel McMahon from SPC and Deputy Director from Ministry of Internal Affairs, Tupou, your support to young people in the aged care program as a joint partnership with TTI is greatly appreciated, and we welcome you to this morning's event. O mau taitai lelei foka ak mautol kotoa a ngahi mātua, mo kau tau I whanau, mo kau a ahi kotoa pe, ko mo mea mai ke tau Katoanga, Faka'ilonga o I wanoa ua wha, ke Latu Centenary. O mau whiawhia ma ke taitai lelei ak mautol ka wako, ko mo iheni ke whamahino a ikuna ko mo wausia. Ko tau mau inga ma heni ke apiako te siare ko Tupou, ai a iloa pe ko TTI, e kune au sia e tau ua nima ono whokotuu, e tahiwa hive hiva. O mahino ke whine motuani tahine Princess Pule, o wanga mahini ake Katoangai, o ngahi tau siuperi, ngahi fonga Katoanga ke molalahi. Ka au Faka'ilonga I he ako anga TTI, a hono tau o fulumani ma, I he Katoanga Faka'ilonga o e ahon, a ke ngahi proklama ako, pea mo lotu whakawhetai ai e Faka-Ako, e tangata e Palestini o e siasi, ko e sea o e Katoanga e ahoni. He o klikai hato e mea mahu inga Ange ki ako angani, ka ko e tau whakalakalakai e ako. Pea mo e tau whakataha mai ke maalari he ikuna Faka-Ako tau whanau, pea mo whai e tau lotu whakawhetai ki he o tua. He ko sihova ho tau tauhi, pea na ikai ke tau masiva, pea aku ikai ke tau masiva, pea ikai pe te tau masiva, I he kahau, I he kau mai a sihova. Koe kau wako paeonia, e toko ua tahana nau kamatai e ki apiako marungangi ko Tupou I programa ako whakapisnisi, Diploma in New Zealand Business. O kau ai ni ihi ko e ni, Highness tui fuapalu, Graylin Liu, Maana Manofetoa, Lilika Fifita, Lisa Falemanu, Fifita Kakala, Latai Lui, Mohulam Leoni, Pauline Havea, Salote Fifita, Salote Finau, Hetsonia Uhi, Seosifa Lakalaka, Pentau Fo'ou, Daniela Teu, Kolotau Ahokawa, Wele Lima Telefoni, Isleri Faiva, Pea Mokato Kakala, Lolohea. Mei he toko ua tahana iai e toko tolu na nau os ngā aue. Pea o kei pehe ai pea TTI nio au ke ahoni. O lava toko lahi ai kau ngā aue, ke nau kei hoko atu ai nau uako. Ko toko hongo fulu pene au ke whakaose poro kalama, pea ko toko nima ai na nau kau he fuafua graduation I he New Zealand Diploma in Business. Nei ai mo kau wako toko tolu na nau toki hu ke poro kalama IT. E vai wanga anga tau. O manatu e ka wako e tau uluaki ko e ni ke nau hu mai o kalasi e ki loki I he laiperi e tupo hai he taimi ko ia. Nau ki e fihi pe ai, pe toku hufi e whare fo o upe nau toki kalasi mai
ki e whare fo o. O nau manatu ke kamata e tau pe toa e uha, pe anu mo pelepela, ana nau kalase accounting o ngolo kiako whare papa motua o Tupou hai, na e tuu ke whakahahake he ako hanga. Pe pehepe ai whai ako accountingi, lon sen o kusi, o pau ke tau a kotoa, lue kotoa ke lo kiako, he ko pau pe ke tau kalase, pe toki o ki api. O nau manatu i neongo nai hange na ki whakalanglangi i makehe ki nau tolu, me toenga o e whanau ako high schoolu, he nai kei whakataha mo Tupou high schoolu, nai kei physical punishment a tau pe ki nau tolu, e whai ako ko māpere o tumuri, i hono taratara ki nau tolu, e whiri mo ne wiri mo aisea wao mo tolu. Pea toi whai pe mo whanki tau wheturi, i he ngahi taratara ki ko ia. Nei kei whakamahino pe e whai ako ko mere ofa ki ne iafu, ke whanau whewhine, ke tapu e wari ulu, tapu e wari ngesni ma, to e hau mo e kahawa, mo ngahi e sektura ko ia. Neongo e ako whakatesi a re, nei kei whie mau pe i he kamata ko ia, ke mahino ai ngahi tutuni whakachurchia ke kau ako. Ko ngahi manat meri e a kau ako hange ko Highness tui fua palu, ai nā ne fuafua kamata, ai tā mai o e whihi koe kau ako i e tau e uanima kōhiri. O ke ai ai toko taha ngā aue, nai ngā aue pe i Tupou hai, pe a hoko mai ki TTI, i hono kamatai, pe aku kei ngā aue pe i TTI ni, i e tau e uanima koe ni, koe kaunanga ko atu pō mana. I e tau ko o si, o e ua no ua tolu, koe tau hono ua whaia a piako marungango Tupou, na tau Foaki ai a fuafua Faka'ilonga madai tohi, koe Bachelor in Applied Business. Koe tau ni, o e ua noa ua wha, o Faka'ilonga ea ke tau mahu ingani, ai Foaki ai ongo Faka'ilonga ako levolo fitu, ai a koe levolo ia o mau matai tohi, koe matai tohi Bachelor in Education level fitu, pe mo Graduate Diploma in Christian Education level fitu. I he tau wanoa ua wha ai peeni, na kamata ai a prokalama Bachelor in Information Technology level fitu. Koe fuafua taimia ke tau whakahoko ai ako ko ia i IT, pe au tau amanaki e Foaki Faka'ilonga ko ia i graduation o wanoa wanima. Ko toko tahaua ai ka wako e Foaki tek nau tolo e Faka'ilonga Bachelor in Education, tahine princess. Ko toko fitu ia tek nau tolu, ko kau whai ako, he ngahi ako anga e seas Wesleyan tawatai na Tonga. Toko ua una whai ako he Ocean of Light, toko taha whai ako he Kolistai Lulu Tongatapu, toko taha ngau he office wahenga kolomotua, pe toko taha hoko atu ene ako ke api ako Tertiary in Usila. Ko Faka'ilonga Graduate Diploma in Christian Education level fitu, ko proklama tau taha ia ke kau whai ako, ai ako osma ko nau matai tohi, pe diploma level ono, mo os whai ako tau e nima, e ngahi mala e ako kehe, kai te eki ke nau ako whakawhai ako. Ka au whia mau he potu ngāwe ako, ai pure anga, ai toko taha whai ako ko toa pe, e hu ki loki ako, ke iai hono Faka'ilonga whai ako. Pe Foaki atuai i ahoni, ai Graduate Diploma in Christian Education, ke kau whai ako e toko hongo fulu, ai seas Wesleyan tawatai na Tonga. Ai a koe ni o na rotonga ngāwe, e koris ko Tupou, koris kuin Salote, koris Mafile'o mo sirik tapu, koris tau whaahau mo Pilolevu, api ako maalunga ko Tupou wa tapun siriwa, ako loto vai ni, pe mo api ako Tertiary ko Tupou. Ko a umai a ako angani i hono tau o fulu mani ma, ke tau rea tonga koe a hanga, ko ono uinga koe kolosi anga he ulu mei ha motu, ki ha motu e taha. O tau unu atu me he ulu e api ako Tertiary, ke tau kolosi ki he ulu e university. O hange koe misi e feitu una tahine princess pool. Pe ke misi e pure ako e ako anga, i e tahiwa hiwa, whai whekau ai whireti a tiola, mo e sea o e poate wharei, toke tā aisa keke, mo e ne kau me mipa i e poate.
Mo e kau ngāwe ko toa talu me tau o fuluma ni makohiri. Pea mo e kau taki o sia spesiriana tawataina o Tonga. I ngahi tau e o fuluma ni makohiri. Pea koe ulu ko ia o tufi. Mo whango tai. Ai si whanau o nau te fua mai he ahoni. Ke Faka-Ako e Katoanga Foaki Faka'ilonga o e wanoa ua wha. Whataha mo ngahi mātu a mo ngahi whamiri. Mo ki tau tolu me siasi. Tuku ke ai o tua o e poto. Ai au kuhange ko le soni me tohi Pilolevu e ahoni. O ko ona a ilo mo e iwi. Ke ne whakamalu a Katoanga whawhetaini. Ka ngata ahe ai whakahoa a lea talitarini mo tu au whātu. Rea Tertiary me tare kita. Whaiwhika o tungata o ngatea kata. Whawawapa mei he kauhiwa ai TTI.
mafio afio iho tau loto ngā. Tapu ki he whaalanglangi o Katoanga tanak tuunga, e apiako maalunga ange ko Tupou ki he tau wanoa wawha. Tahine Princess Pule, tahine Princessi Salote, Mafile'o, Pilolevu, Tuita. Tapu ki he sea o Katoangani, tangata ikpa estene o siasi, whai whekau toke tā te vita koloa ia havea. Pea o kōkore ke hūwhanga atu, i ngāhi tāla whakatapu ko toa pē ko Foaki me wheitu uni, ka ata mo ki mautolu, ka takpol kalama o ngāhi ako anga taktaha o ako angani, ke mau atu ai ka uikuna, i ngāhi api ako taktaha, i e tāu wanoa uawha. Ka ki mui au ko whafofonga i atu ai sea o e poate, o e api ako maalunga ange ko Tupou, pea pehe ki ono kau me mipa. O ko whafofonga i atu ai tale kita o ako angani mohono kau ngā aue. Kai umaa ai kau ako pea mea te pū ai kau mau Faka'ilonga mata i tohi o e aho whakakoloani. A e mau kore mo e loto mau lalo, tahine Princess Pule, ke whakamole mole o a whei tau lalo ange. Ka ke Foaki ai ngāhi Faka'ilonga Faka-Ako, ke kau ikuna o e tau koeni wanoa uawha. Te tau kamata pē me he School of Sports and Health Science mo e takpolo kalama ko Dr. Emma Puloka Lui. Malo. Ko kinau toloeni, ko nau ikuna ai ngāhi Faka'ilonga Faka-Ako i he pol kalama National Certificate in Aged Community Care Level 2. Mele loloahi teine lalelei o Samoa Falewai, me haato'u veitongo mo hateiho. Mele vesi finau, me kapa fuamotu ramo manuka. Talilotu tilaila fustua me sapa ata niwa fo'o haafeva mo haasini. Pamela Goodenbale me longa mapu malapo mo funga atalika. Juliana Angelina Tiara Halaufia me koloa fataulua mo niwa fo'o. Stella Diana Losaliva Sandalone Havea me futu uiha mo Kolisco Tupou. Uluaki Falemama tua ofa kia Paula Vilala Havea me neafu mo Makaunga. Kate Rachel Likiliki Huni me mleima tua pangai ewa mo veitongo. Seni au mo ui hei muli le sieli kaufusi me hunga vavau maufanga mo toko mololo. Agnes Patricia Michelle Latu me te ekiu Makaunga mo Nakolo. Evelyn Loloma Kilei Leka me Whangaleonga hapai mo Kolomotua. Malia Cecilia Ofaki Okalani Lemeki me Ohonua Ewa. Moifie Diaz mo ui he kelesi mau me piu o tafahi Felemea mo Haveluloto. Tinalasa Ivana mau me Kolomaile Haano mo Haveluloto. Meliame Mafi me Fotua Maufanga mo Tokomololo. Lita Mahanga me Fungamisi ne Yafu mo Tataka mo Tonga.
Petiola Samantha Tongisia Paula Junior Siwa Masila, mi pango Samoa Longomapu Mo'angaha. Etiana Loisi Fifita Metui, mi afa Mo'okoa. Samiusi Imoala, mi lotofoa hapai la paha Mopahu. Claire Amanda Vakanuku, mi lofanga pelehake motofoa. Ana auhia ki wahanoa pahulu, hatua ewa mofolaha. Latai pahulu, mi kolomaile folaha moniue. Ofa pasi, mi ngele ia felemea moliahona. Hinemoa tawelangi kai velata pita, mi fo'ui. Telesia Lose Pilo Magun, Pongpongi, mi hateho falehau moniwa Tongatapu. Anaseni mokena sikei, mi matahau te ekiu mo foa hapai. Anasiwa, mi pea hateho mo felemea. Fifita takipo ivila tafa, mi tongo leleka mango motofoa. Ilaisaane li neni ha iwa fo'o waka talanoa, mi lofanga pelehake motofoa. Alisi litania del talani taufa, mi malapo kolovai motofoa. Faka'anaua aho ki toke lau si mani, tavalea, mi holopeka, matuku mohavelu loto. Lupe le sonya tohi folau, mi mounga one, tungua motofoa. Lo salio Tonga, mi kolonga. Kisione folau he lotu tua, mi uvea vaini mo utungake. Mele falapea manava ofa ki wahanoa tu i wailala, matamaka tungua mo vaini. Ana le peka wawahi, mi utungake pangaimotu wawau mo hihifo niwa Tongatapu. Ko kinautolu eni ko nauikuna, ai ngahi Faka'ilonga, Faka-Ako i he Polkalama National Certificate in Aged Care Level 3. Malia melesete tu amelia he ofa e palahame, me fungamisi ne yafu babao. Kaloniahi finau, me fotuhaa le matua mo matafonua. Talilotu tilaila fustua, me sapaata niwa fo'o ha'feva mo hasini. Latu eva ki lautoka atau fahau kupu me kolofo'o mo te ekiu. Mele laituini latai ho leva latu me lotofoa kolofo'o mo havelo. Malia telesia lolesio me ha'feva halaleva mo ngele ia. Mele takua takipo pahulu, me kolofo'o, mai le taha motofoa.
Helena Taliauli me tataga mo Tonga mo la paha. Sunipa na Atiola Taufa me Vaini Kameli mo Makave. Maimiti katako Sunipa na Atiola Taufain. Maimiti Lute Uhila me tataga mo Tonga kolofo'ou mo Havelu Loto. Te pola ke filini vau motou me taoa popua mo Whangaloto. Anne-Marie Jessica Valingi Lelenoa Vea me folaha whanga o Pilolevu mo Kolomotua. Ko ki nau tolueni o nau mau e nau National Certificate in Aged Care Level 3, whakataha mo e nau National Certificate in Aged Community Care Level 2. Lupineti Falekaono me mauwhanga tataga motonga mo Talasiu. Meliame hafoka me makaunga vaini mongele ia. Mele filioi kaufo'ou fale ki he toa hoa pango me kapeta kolomotua mohoma. Monu he lotu niwaleni kava me pukotala petani niwafo'ou mo popua. Lustania I moana Latu me kolofo'ou niwafo'ou faleloa mo popua. Tae Tupou maafu me kolonga mo holonga vava'u. Suliana ane Tupou mafi me homa ewa ofu vava'u mo homa Tongatapu. Akesa kilia tisepa fisitalia maloni me niutoa haakame mo haalalo. Netli sisiotia hatasu petelo masima me pangai motu vava'u haafeva mo haviluloto. Fololeni moala me kolomotua. Fono ki moana moala me vautu'u kolofo'ou mo popua. Mele mauleo ausia he ofa moala me alaki fonua kolofo'ou mo fuamotu. Meleane latanoa ifunga vailahi nusi me hihifo ni watoptapu folaha mo alaki fonua. Pawasi pensimani o huafi me hihifo ni watoptapu toula mo puke. Adriana Fabiola Sole me sapa ata niwa fo'ou tongoleleka mo la paha. Amelia Lomia Langi Taufu'i me homa vava'u falaleu mo koulo. Vaiwinita Taulua me lofanga kotu mongele ia. Tapuaki I kolo kakala tapaita tui Tupou me sopo tau whahau kolomotua molongolongo.
Nā moe whiao moe lotu vailea me ohonua whaleloa mohunga. Koe toko tahaini kua nei kunai ai Faka'ilonga Faka-Ako I he pol kalama Certificate in Sports Science Multi-Sector Level 4. Siosiua te vita uli sione fusfusi kasimili Tonga, me o waka makawe mokolomotua. Ko ki nau tolueni kua nau ikuna ai ngahi Faka'ilonga Faka-Ako I he pol kalama Diploma in Sports Science Level 5. Sa teki lata I Hawthorne, Ika, me talafo'o mokolomotua. Eleanoa tuiaki me no muka oloua mo fasi moiafi atungi. Whehoko tui vai me tonga leleka tataka mo tonga mo fasi moiafi atungi. Koe toko tahaini ko nei kuna ai Faka'ilonga Faka-Ako I he pol kalama Diploma in Sports Science Level 6. Salome sela vai nuku manu me lei matua ha'awhewa mo ha'alalo o kuiheni hono whakafofonga. Malo. Ni mei he kau hiwa. Ka tau toki hoko atu. Moi pokalapa.
Amazing Love. Mole pe tahine Ko e whaihiwa skule. Samuela Atiola. Ka tau hoko atu mua ke Foaki o ngahi Faka'ilonga, ke School of Teaching, Youth Development and Social Practice, mo tak polo kalama ko Latu mawai, pe hoko atu ke School of Music, mo tak polo kalama, save mataele, pe mo School of Architectural Technology, mo tak polo kalama, Miriami ka pe ni Fili ki Tonga. Malo. Ko ki nā tolo eni, ko nā ikuna, a ngahi Faka'ilonga Faka-Ako, i he polo kalama ako whakawhai ako. Certificate in Teaching, Level 5. Si maima a iona hala tukutonga junior, whainga anoku, me i mawhanga pia mo halaliku. Diploma in Teaching, Level 5. Mele inu i wailahi a hokawa, me i uiha holopeka pia motoula. Lata i whalesi o peteli eukaliti, me i nuku pia mo Tupou High School Valoloa. Tupou, mapu mehe ngalo Tupou malohi, fifita, me i veitongo matamaka pia mo havelu. Losaline lolohea ika, me tala fo'ou, kanok polu pia mo fo'ui. Mele tutulu ofa, ki loto ha'apai langi. Me sawana fisi, pia mo ha'atafu. Lavinia sauliloa fae iki lasike, me lofanga ha'awhewa pia mo habelu loto. Mele mo unga visesio lile o whahelotu Latu. No apapu, wheletoa pia mo puke. Malina. Malina lotu lelei, me longo mapu, tonga mama o eua pia mo tofoa. Mafi fehi a mafi, me malapo niu toa pia mo lei matua. Paea i Philadelphia Rachel he lotu maka, me nomoka haakia o pia mo tukulalo. Lavinia, maopa malafu, me futu niwa fo'ou lofanga pia mo tataka mo Tonga. Pele na tita movete, me whahefa, kolonga pia mo kolo maile. Simona kuloeti felila soakai, lei matua vai poa niu a Tongatapu pia mo manuka.
Ka sala naita tahawhe, lo whanga, longo mapu pia motofoa. Lamnia whahina toloke, me hunga wawau, haawhewa pia motofoa. Trese tā he waha noa Tonga, anga hā ne iafu pia mo la kepa. Mele lia lima Tupou, me i homa Tongatapu, Nuku'alofa pia mo te ikiu. Moimoi kovi o lavnia veiongo ki pouono Eliza, Sheila, Manisel Junior ve tutu, me utulau pia mo maufanga. Advanced Diploma in Teaching, Level 6. Si maima so whaiwa a koteu, me whaleloa, muitoa pia mo tataka mo Tonga. Rachel e mapuanani whanaika, me New Toa, no moka, pia mo Perth, Australia. Sione i loa he lotu lelei whangalahi, me o tea whātumu pia mo te ikiu. Nancy kau fo'ou whatai, me kolomotua o waka pia mo nāptoka. Te vita si kaina he alofi o e hau unga whaupula, me i hofoa ngele ia pia mo lotofoa. Eklesia talita halahala, me i matamaka noa papu pia mo kolomaile. Vasiti lata he lotu ngahe, me te fisi, niu toua pia mo tofoa. Mele lafu moa nusi, me atata, niu toua, me atata, la paha pia mo tataka mo Tonga. Amelia Isabella Emily Paletua, me nomoka, pangai haapai pia mo whahefa. Hei lala mahu inga po mana, me kolomaile ofu pia mo vaini. Pearl Bramley Taufa, me utulau, lo mai viti, pia mo vaipoa ni o Tongatapu. Mele to iahi atungi tau mo haapai, me kolomotua, taua pia mo fua amotu. Loisi vea, me haawhewa, maufanga pia mo tataka mo Tonga. Se kola sitika vai vevea vehekite, me niu toua pia mo kolonga. Malo. Ye mala e musika, e certificate e music level 4, me si filo so kai kolomotua e mo la paha. I he diploma i he music level 5, Tatiana Watalili Perk, me uiha longolongo kolofo'ou. Pāpaia i moana whetuu, tungua, wheremea, fotua. Kari Kasilita Lutoviko Liniteni Tapueluelu, me nukunuku, fongamisi, lofanga, pia monomuka. I diploma in advanced music level 1, Paula Mafile'o ki kolotoni tua merie ki Tertiary fifita.
uturei, talau, mo wawa. O Foaki vaiola langa oi, niua fo ou, wofu rei mātua. Walta cuento comuni ki vila, matoto, pea, vai malo hifo hapai. Viram afa paalavi, kolovai, maphoia te volo mo maufanga. Malo. Ko kinau tolu en, ko nau ikuna, ai ngai Faka'ilonga Faka-Ako, i prokalama Architectural Technology. Certificate in Architectural Technology Level 4. Wiriami Pekpaki Tei. Longa mapu, Hawakatolo ho 4. Diploma in Architectural Technology Level 5. Mounga orive fie teki aho. Kanukpolu, folaha, fasmoyafi. Sela hasoni whangalahi, o tea whātumu te kiu. Mele se ini kata, niu tō ua, utulau. Alfred Douglas Junior Koloi, Waini lo mai viti. Lakai kafi koso, maufanga pea moanana. O peti isitolo kamaloni manu, o nua whenetoa motofoa. Pita tatafu moala, nukuleka molapaha. Vaisiriva tiuni a kepu moria. Petani eua longoteme mopupua. Sem pahulu. Mataika Tongatapu. Alifereti tau e kolosi sa kopo. E sia ne wafo ou lo tofoha hapai nguhato. Sione Steven Sokai, lei matua, waipua ne wa Tuptapu, manuka Tongatapu. Preketi fatake lotu ta mo ua, atata perehake mo tataka motonga. Siare toi tuu, whalewai wawau, pangai hapai, molongolongo. Lupi ileini aho kawatolu, futu, folaha, mokolomotua. Mawataha, mo certificate level 4. Amanaki lelei he lotu Tonga, haano, mo te kiu. Latu wailahi tu yano, pangai hapai, sopo taufa, mokolomotua. Manase, kalau matangi tafea tu ina wai, nukunuku, mawataha, mo certificate level 4. Okilani, Loklen, taufa lea ila, o tea, mua eua, mohofoa. Advanced Diploma in Architectural Technology Level 6. Mo sese potofiri whareawha. Hawakatolo, kolovai, pangai wawa. Frank Feao, nukuleka, o maufanga.
mere sungusi toa kasi si aila fifita. Horonga wawau tua nuku mokolo motua. Si maima feu yaki tiunia filiai. Toka mamau eua tataka motonga motofoa. Te pola si unipa fili moihala. Maufanga haviluloto kolofou. Sereti hopoate fua motu toula monomuka. Semisi fungalei leakona. Falevai taoa alo italau. Havea leone la paha. Tenisa lupe eva malupo utulei falevai mokolo motua. Mafuataha mo diploma level 5. Aha wano pangai. Kapa madaika wawau. Aha Tongatapu. Surieti waine taulanga fo'ou taria uli. Petani niwa fo'ou madaika wawau mo popua. Sione tuipulotu tau fa'ao. Kolovai talau motawa. Kale sita tongane vai, ha fewa, ha tau hapai. Solomone graveyard tuyaki, olo ua, falaleu, te fisi. Oku ihene ono whakafofonga. Ellen Walker, tau mua heko speri, uri ngaholo. Matamaka, taunga, hala maui. Malo. School of Music, watau ki whawamapa e proklama. Let there be light. Fahiva ko Samuela Atiola. Hivaria mai if palasa brass band.
Moimoi le peta hine Princess Pule, ka tau hoko atu mua ki he Foaki o ngā Faka'ilonga, i he School of Information Technology, mo Takpolo Kalama, Maloni Tupou. Pea hoko atu ki he School of Business, mo Takpolo Kalama, le sila hei lala ahio. Malo. O ki nau tolo eni, o nau ikuna, ngā Faka'ilonga Faka-Ako, i he polo kalama Information Technology. Me he certificate in Information Technology level 4, waha mohe afu, lei mātua, ho lewa taua wawau. Samuel Troy Asi, anana, kanokupolu, ya mokolofo. Weisinia Chaulima Fuko, Haano, Havelu, ya motokelau, Havelu tokelau. Loloma kilika monu hausia, pangai haapai, whangaloto. Wai moana, kau fo Rachel Moala, Nobuka, ofu pe motofoa. Paul Hatakoua, Mafile'o, se lui. Waipoa ni o Tongatapu, pe mo maufanga. Teresia, mapu i kaufanga, wata hausi, haano, haveluloto, pe mo maufanga. Siulei, vai o mounga, te fisi, o tea, o koa wawau. They may have certificate in Information Technology level 5. Esta ala, ta'anea, singatoka fisi, te mo Faka-Kai. Iwai pia no whaafonga heni. Sio ka pesi, whakaosi, o tu mua, lotofoa, tofoa, mau whakataha to mo certificate Information Technology level 4. Love Angel, manatu ofa ki korisi, sia ki hala i vaiola, paia i kahoua, seionala filimoto, haafewa, uiha, kolomotua, mau whakataha pa mo certificate CIT level 4. Christina Feva, Fatumu, Hasini. Ila fehi lo amanu Mafile'o, na paa, uiha, a whaa pia mo maufanga. Liu whareki he toa tu iniua, ngalu, ohonua, haatua, pia mo haveluloto. Anganesi tu i wailala, matamaka, hunga wawau. Ka mei he diploma in Information Technology level 5. Siare a fuhia he peau fetuu, kolomalu, tungua, tonga mamao, halaufuri. Maria Mikaele loto aniu, tariha wawau, tataka motonga, ta mohou ma Tongatapu. Mamaloa, afisi o telepi manu, haano, pangai haapai, ta mokolofou. Tefni Matealona, pangai motu wawau, kapa pia motofoa. Mere siuki moana potesio, talafo ou, hou ma Tongatapu pia mokoa wawau. Mere tonga tu i Tupou, tu fuenga, kolomotua.
Ta mei he diploma Advanced Diploma in Information Technology Level 6. Leilani Yafu. Tungua Pakaimotu Pamunakoro. Liliani Langilangi, Teelina Filiai, Tonga Mama o Eua, Tataka Motonga, Te Motofoa. Matei talo o Feina Meilangi, Kaufusi, Perimea, Pangaimotu Vavau, Fanga o Pilolevu. Te evita nofo ilelenga, Lauhingoa, Haafewa, Te Kiu, Te Mokapeta. Maake, Living Kimuli, Lolohea, Utulau, Kolomotua, Te Mau Whakatahai pa mono Diploma Information Technology Level 5. Lucia Junior Mafua, Folaha, Whatumu, Te Mohofoa. Mau whakatahai pa mono Diploma Level 5, Uai Pehanu Whafufonga. Ere noa paia I Green Eka, Manoa, Waimalo, Nomuka, Te Mopuke. Primlose Nanseni, Nautoka, Uiha, Te Mokolonga. Mere Finaulavaka, Palavi, Kolovai, Pea, Te Maufanga. Ana Seindi, Heulupe Isia, Talau, Tuanuku, Waini Pe Motofoa. Rena Fareki Moana, Angel, Taufa, Matamaka, Fasi Moyafi Atungi, Havelu Tokelau. Olivia Heta, Taufa Hema, Kolonga, Te Monautoka. Anne Maria Antonio Uhatahi, Whatumu, Meitongo, Waguaipianu Whafufonga Heni. Teni olo Heseaki Vea, Tungua, Nualei, Te Moha Te Iho Tongatapu. Maro. Kaknau tolu eni, ko nau ikuna, ai ngahi Faka'ilonga Faka-Ako, I he prokalama, Diploma in Business Level 5. Se misi teknikare whangalahi, me o tea whātumu pe mo te kiu. Michelle Nisirin Hef, me kolomotua pe mo ngere ia. Ngatu ngane kore Junior Lakalaka, me maufanga halaleva wangaha ewa. Tariki waha Latu ila, me tuane ki vale, Nuku'alofa o Tongatapu. Maata Malen Maile, me vaini pe mohoma kerikao. Pita Aisake Tuna Taufa, me ovaka e sia ewa pe mo maufanga. Pe mo me sake ngatu kai melie ina fualu Tupou, me tānea pe tani ewa pe mo kolomotua. Kata hoko atumua ke teknau tolu ko nau kuna, ngahi Faka'ilonga Faka-Ako, I prokalama Advanced Diploma in Business Level 6. Lute ofa he lotu Moimoi hala, niwa fo o habakatolo pe mo maufanga.
Sione sitani fukafuka me la paha pe mo tataka motonga. Ai tilini heft me ha te iho pe mo ngere ia. Mariana Mele Lucia ki Auckland Lakalaka pe me maufanga. Fie mea hepi sisiria Latu, taunga ka meri mosai neai vavao. Luisa laulau pe alu, hokoa kotu pe mosia tautai. Finau se fesi laume, me fo amotu lotofoa pe amokanokpolo. Talayasi aholelei liu, me manuka kolonga pe amotofoa. Loisi loketi, me longoteme veitongo pe amovaipoa niwa toptaku. Fakaola he ofa ka fo atulu au, me Western Samoa, Kolomaile pe amomata aho eua, o kuma whakataha eni pe amono diploma in business level 5. Shenandoah Elizabeth Mau, me hala o bawe pe amokolo motua. Mele vai moana ma ulu lo fanga mo unga one pe amonukunuku. Sonia Tupou silaite umi moana matoto me kolofo o pe mohawa katolo. Au noa he lotu taufa me hofoa houma ewa pe mo matuku hapai. Meleane ila fehi nora tau mo e peau, pangai hapai, hanu apata, Port Moresby, Papua New Guinea, o gai aha no whakafofonga. Tupou o walau tau sisi, o honua ewa pe a monakolo. O whaange ki Pilolevu si ria Tuita wake na vutoka pe a mokolo motua. Cherusta eni Helena Tuitavuki makave fo amotu pe mokolo motua. Pe mo ensai kolopetia waske feretoa lei matua pe mo hala o bavi. Aine princesi kone lava ya ni ihi o ma diploma in School of Business. Malo. Koe orchestra ai TTI ka mo hiwa koe Finalantia.
Orchestra Finalantia Mole mole pe the tai solo ne me pilite ato skule. makihelu. Ka ke afe tau lalo mua kai Foaki Ange ai ngahi Faka'ilonga ma tai tohi degree ke a kinau tolu ko nau ikuna i tau whakoloa ko eni. Pe au whakamawhai ai ngahi ma tai tohini e tale kita e ako anga whai whekau toke tā unga te akata.
Te tau kamata be me Bachelor of Applied Business Studies, Level 7. Me Lisa Jocelyn Tamara Filimone Fasi. Me Petani ni Wafo'ou, Faka'ilonga, Hapai, Makaunga Motofoa. Aleva moyata he ofa fea moyata, me la paha alak fonua. Sione lei atau a finau, me tufu vai e ua maofanga. Pale huakau, me kolo vai, longolongo, kolomotua, moha akame. Amelia tokilupe kioa, me esi aniwa fo'ou, mangia vava'u, mohofoa. Amelia tau favi latu vuki, me pangai whanganonu hapai, mo vae popua. Taufa havea lutui, me mangia makave whanga o Pilolevu kolofo'ou Tongatapu. Mele tu Moimoi ki o kalani maile, me tala fo'ou pei o man mataongo ma o whanga molongolongo. Sydney Heather Tausisi Matangi, me nakolo malapo holonga Tongatapu. Finau he maloto paea i Victoria mohu, me uiha saina Samoa mo nukunuku. Me le ana talavao niu, me hofoa havelu loto no muka. Mele vailanu pekpaki, me eweiki houma eua, tonga leleka niu toua mataaho ni wafo'ou motoko mololo. E seta feao Elisabeth Taufa Poasi, me haasini fuamotu veitongo kotu tu akoloa ofu kolista punsiriva tatagamotonga. Lavinia longo inafo se kope, me tala fo'ou e sia niwa fo'ou haano holonga Tongatapu. Lisita mafi taufa, me koulo mataaho eua mo ahau. Tupou makelesi taunauta, me holonga feletoa vava'u, petani tonga mamao eua molongolongo. Malia makalita fatongia tau tonga, me haatafu pea honua homa kerikao mo manureua New Zealand. Lute Jasmine Victoria Tuipulotu, me lofanga pea haano kolomotua mohala ovave. Melenaite Foaki kata me ni ui paongo Tupou, me lofanga fasmoya fiatungi sopu o tau whaahau. Mele talau tu holoaki vaea, me esia ni wafo'ou funga mangia vai, makaunga he lotu whatumu tala fo'ou. Si fila pua tau wafu meilangi wakauta, me o waka, ofu, koloa, pangai eua, manuka, kolonga, mo maofanga. Ko kinau tolu eni mau ai Faka'ilonga o Graduate Diploma in Christian Education Level 7. Le aongo whahina, me no muka o ua mohoma kerikao.
Isleli ilangana hala ufia, mihakio hou mavavau mokoloa. Tu amelie kata me niuto ua na vutoka mohalalo. Mele hei lala fuitahi Latu me ipea monomuka hapai. Sione he noa lolohea me matamaka mohakio vavao. Katalai ne mafi me lotofoa pokotala alo italau mo vaini. Atimia viakala o lotosuva nuuhiva me o ua Faka'ilonga mo Tonga. Ofa pakalani me lei matua mo pei o man mataongo. Moa e weiki folau hola he lotu I mau I pani me havakatolo ha to'u molofanga. Hei lala Pilolevuka me muitoa ha ano uiha lotofoa ha asini mo kolisi tapun siriva. Ko kinau tolu le vaini o mau ai Bachelor of Education level 7. Udia una loto ki vaiola o mo ui fifita. Me fele mea lotofoa mo nuku'alofa. Palu hotaia ta mei funa havea, mei pea kolofo o mo kolomotua. Kisione loloma, mei funga misi o te avavau halamaui mo nuku'alofa. Peni taufa manase lomu, me tonga leleka o ua kolomotua sopu o tau whaahau. Latai niu ui Mafile'o me niu kasa Mafile'o nonoa kolomotua. Sesili manusiu Mafile'o me niu kasa Mafile'o nonoa kolomotua. Mawai tau kantivuka manufekai me alak fonua te ekiu mo perehake. Maulolo I efeso mo unga me perehake haasini folaha nuku'hetolo. Ana tautala pahulu me felemea niua Tongatapu mo halaleva. Pinau kasanita palei, tatakamotonga te ekiu kolomotua hofoa. Lile tolutau, minautoka halalo lapaha mosopu o tau whaahau.
Lute, vaivao, wahanoa tukuafu tu ngafasi, mei pahu e weiki pangai motu vavao. Pakamalo lahi atu tahine princess. Kui koi kuna o ahon. Let us offer a thanksgiving and a commission prayer for the graduates and also for the 25th anniversary of Tupou Tertiary Institute. Let us pray. Heavenly Father, surround those who are graduating today with your grace. Bless them with hope so that they may move into their future with eager and open hearts. We pray that you will give them direction and purpose and perseverance as they enter the next phase of their lives. Lord, help them to put the knowledge, skills, and insights gained through their education for the good of all mankind. Inspire them to believe in the goodness of the even when faced with challenges and difficulties. Give them clearness of mind to move forward into the plans and purpose that you have for them. As they commence with their lives, may they grow even more grateful and wise. May they gain more wisdom from you and have discernment for proper behavior. Grant them success for their efforts. And this is our prayer we offer unto you for our graduates. Tua mafi, koe ua fulmani mataue. Koe manatu ke ka madaga, koe mokoi pe o wharela. Na e pōpō ki ai e siasi. Pena na wōpe ki he funga sia. Ke whai e mata moana. Pe whewhe ka ha. O e whunua mohono kakai. Nana o muna pe. Ki ai mai hata boa ki moha munu. Ma Tonga. Ki ai nei hakoroa whiunga we whiriuri wako e aho monogahi whiema. Ne mahino bego e mafua o tau kakapa. Kana e whinangaro pea wharelahi. Whai be matamoana e whiema o beha manu siu ke siu e funga e whanua pe whai ki he moana ke kroa ke mahakona e whanua ia kroa ko tāpua ki me a whiona tau e ne wanima te gia i hifo ai whono o whai i funga sia ko mui ao ngā. Ke mea e tahine princesi, ke whakaongo, ke ki mātua koe ni o kuwhai ai muno muna, kau pure ako, kau taki ako,
kautare kita, pia Moisias, pia mau whakawhira te ahon, malo e ukuma, malo e matamoana, pia malo ne mau e manu siu, ke siu mo tā mafua ma e whonua. Tau kone e wafulmanima, mau pehebeho mauloto, nai mei whewhea Tonga, kane ikai ki ai e ki talatala noa, e whunga sia ko mui aonga. Tau e ne wafulmanima, ai tā mafua e manusiu, ke whawhanga e whonua, pek mautui, i whakawhitau e ahone, si iha ngahi whamili. He kai lawe he monu, e futa Foaki, ko omi ako angani. Pau whawhita. Whawhita i o kei hoko atu pe. Lawa e tau e ua fulmanima. Nā kua whiunga e mohu e whunga sia. Ka mau hifua ki ha mea e taha. Hikai. Kei tohu pe ai taram matangi mo e tau mua. Ka pau ko lawa e siu i uta mo siu i mona. Whewhe siu ki he wawa. Whewhe siu ki he soti a ka. Mo ngahi koloa tae ha. O ke maua usia. Koe whawhita e o e hone. Malo. Malo ke i mo uipe ai muna. Ai whunga sia ko mo i aoga. Ka maulot pe ke tāpuak mai. O na mau fo i o na maulot si. Ko e ki o kukau. Te mau fu i kona noa. Tāpuak mai e manusiu. Pe tāpuak mai e mafua. Pe tāpuak mai ho mau whanua. Pe o miha iwi ke lahi. Mau hoko atu. Pe whewhe tau nima ngofulu. A whoki mai e manusiu. Pe moha mafua mai e whanua. Ki he aho ko ia. Ke nā te ombe o whae lotu. Whae e whawhetai. Ko ke whakakoloa ki mautoro. Tā boa ki e tahine binsesi. Me ngahi visone katoa be. Ka mai poate. Si tare ki tāin me tauanga ko whae me sia de kau ngāue. Maro ki e ngahi mātua me kau tahe whanau. Koe mau koloa e, koe mau whanau, mo ako, mo poto, mo ilo mea. Ke tāpua ki aki, ai whanua. Ke tupu a e lelei, moe poto, moe mama. Ke taki mua peo whae hea whiona ka mau Moimoi atu. Ia Sisu Christ ko alo, ka ko mau whamui. Amen.
TTI Orchestra and Choir. I am here. Kore ke whanga he whakatapu ko oso no Foaki, kai ataki he motuan, ke whawhungai atu ai sea o Katoangan, ka koe presidenti o sia Wesleyan taua taina Tonga, ka pehe me moe ako malunga Ange ko Tupou, ai kore whi matamua ke whi tuuna, tahine whakalang, Princess Salote Mafile'o, Pilolevu Tuita, ka whi taulalo, kai toha koloa, mai Katoanga Foaki Faka'ilonga, Faka-Ako hono ua fulma wha, e ako anga maalunga Ange ko Tupou, devereva ai whakahoa. Tapu pia moe awhio e o tua ko māman. Tapu pia mo kingi Tupou ono ko hau toka Tonga. Tapu mo kuina na spau. Tapu Foaki pia mo pirinisi Tupou toa ulkalala. We whare o haa mohe o fo. A tapu atu pia mo e pare mia. Mai hou eik me mi pai kapneti. Mo e whare area Tonga. Tapu mo eik pare steni. Whai whekau toke tā. Te vita koloa ia havea. Sea o Katoanga mahu inganu. Tapu mo e sekeritari lahi. Whai whekau Alfred Atiola mo haataki lotu. Tapu me tare ki tā ko anga Tertiary ko Tupou. Whai whekau toke tā unga te akata. Mo e kau ngā awe hono kotoa. Tapu mo e pare steni ako. Whai whekau toke tā te vita hala pare whau. Mo e kau mau Faka'ilonga toke tā. Doctor of Philosophy hono kotoa pe. Wo mo iheni. Ke whakalangi i. Ai Katoanga wha historian i he kei taki mua ai seaswe siriana tau ataina o Tonga i he langa whonua he malae o Latu moe ako. Koe kaweinga wholauia a ha moe ofo. Tapu mangahi mātu a tau hi whānau pia tapu ki he kauako ko mou i kuna ai aho whakakoloa ko e ni. Mo ki mou tolu hono kotoa pe o tau i hen he Katoanga kua whono umata mo mahu inga lahini. Eik paresteni o paresteni ako. Ka wako tutuku mo e ka wako lolotonga e ako maolunga ko Tupou. Aia o ku tuuai ai tumu o e ako ai siaswe siriana tau ataina. Aia o ku tuuai ai Tupou Tertiary Institute. Tuku mo a keu tala mo kāpui he. Kai ata mo oko e whainga maalie ko e ni. Ke whai hapou maa whana mo whakaloto lai. Tau me he tahiwa o nono. Mo e fuafua lawai e he taha Tonga. Ai sivi hu mei Tonga. Hanga ton ke University i Muri, Australia. Aia kua mou mea i ne lawai rerei e me sui moala safi. Kua ne pekia. Pea ko eni. O whai taki ki ai korisko toa pei tongani. Ka he i kai lawa ia o to'o, he koe apiako ia na ane fuafua lawa i a siri huu mei tongani ke University i Muri. E ngahi tau kua hiri, na ako mau pe ai tuunga koe whawhe whakalangi ki he ako maolunga ko Tupou, pe he tau atu, ka pau o mou kei manatu rei ki ai, na aku tokanga ki he mahu inga o ako ke tau taha i ho tau whai kehe. Pe koe unity in diversity. Whana wako. Na mou i he ngahi ako anga kehe ai siasi mai pure anga. Pe ako eni ko a ue tuunga ho mou ilo. Ho mou ilo. Mātua mai whamiri. Ho mou ngahi kolo pe mo mou siasi foki. Koe mea whakatupu i kona, mo whakatupu merino, ai mo ui aki ai wholofola e o tua. Pea molo mui i wae ki ai ako nake ho tau eiki whakamo ui, ke whakamama ma upe ho tau hala whanonga, ne ongo e ngahi whainga ta, mo e ngahi pore whakaaho, kehe, te tau whea ngai mo ia. Oa mua nā ngalo, ai tau anga o ngosia,
ho mo mātua. Mo ki nau tolu na nau kātaki. Ai ongo sia kai lava to koni to tongi ho mo wako. Si ngahi mātua tau i whanau. Mā loe tau anga o whakaloto lahi ke kahau rerei. Ho mo whanau. E kohono mo ni ko e kahau ia Tonga. Tare kita mo kau Faka-Ako e Tupou Tertiary Institute. Mo kau Faka-Ako ko toa pehe ngahi ako anga keke. Ne mo o hake ai ai Kau-Ako lava mea o ahoni. Ma aloe fua whatongia rerei. O tau whawheta i whanau wako o kuhanga e pot ngā we ako tau siasi. O whakamamawhai ai mahu inga o ako. Ke mo hoko koe kau se wāniti. Ai eiko si sukalaisi i he lea, i he toonga, pia mo e ulungaanga foki. Ke mo hoko ai koe Kau-Ako o mo ui apasia, ulungaanga rerei, o mo hoko, koe mo ui aanga, ho o mo ui. He koe hingoa whakatene ia o e apiakoni, koe wheitu eni o kusia ai mo ui aonga. Ke mau hoko ai koe pore anga o siasi. Hou eiki pia mo e whonua o aonga ki Tonga. Whanawako ke mau hoko koe Kau-Ako ko whakaloto fo'ou pia mo wanga vai. Anga malu mo whakaapa-apa i he wheitu ko toape. Te mau hoko atu ai i he lava ho mo whainga ako, he apiako mā o lunga ange ko Tupou Tertiary Institute. Whatawange ke mo puke mau ai māma mo nia, ai whakamaunga ki he tonga mo unga ki he loto. I he moto ho tau whonua, koe o tua mo tonga ko tau tofia. Whanau ko lava e rea, ka hei kai ngatai ofa. O Yahweh, ele kilukiloa, ai koroa, mo poto, mo ilomea ai o tua. Hono I kai tae maha kurea, ele ngahi tutu ni, mo tae mawhakatotoloa, ele ngahi whaunga. Ko le whamolemola tu mua kau whakatuloa tu, mo tala whakatapu kakato o I Katoanga ni. Ka tā ke hau atu ai whakamalo tua koe ni. Ko puka e whakamare koe ni ke whakafofonga ai siasi mo ene potu ngā o ako. Ke hapai o tāhine ai mau whakamalo I ho lau marerei ka ke mea heni ke whakalangirangi ai Katoanga ni. I kai katabe ho o mea heni pa ke tō e koloa ke mau poto I he mo I aonga. Mau ofa ke ngāwe o mau whai. Kai tō mo koe pe ai whinangaro o e whituuna tahine. Ke ai I mista ba mo I Kau-Ako koe ni, ko mau honau whailonga e honi. Ko fu koroa ia ka te mau tolu kotoa pe. Ke te mau tau hia koe lau Kau-Anga. Ba mo I suwenia ke mau mo ui. Ko e tata lai whale ka te mau tolu ai apini. Ko e ako te siale ko Tupou, ka koe tumu ake ako marunga Tupou ko e Patalonia e whituuna. Ki hono Kau-Ako. Ofa pe, hei kai totongi mamafa e kau tāma pe. Pe ofa pe hei kai eke totongi e kau tāna ki tunga e ahoni. He hala whanonga e nau mo ui. Ka te nau manatu mai ko e Kau-Ako tutuki nau tolu. O sia ko mo yanga. Pe ki tahine ai kuku whamalo ke tātai paisene o sisi. Ka maaske I tai lah. O maa ka ngahi kuwhi ka oa kotoa pe o e apini. Me me he tare kita o I TTI ka maa ne poa te pure.
Ma mo kau Faka-Ako mo kau taki proklama. Pa mga matua malo abito. Ho mo falala mai ki ngai ko ngai sisi. O kulawe ipe mo tuani au ki ipe ai university ai puranga. Ka ku tola ai ahoni. Pe talai ho mo falala mai ke tau ngai nga. Pe ko fa malo lahiat. Malo abito. Ai ofa ke tau ngai nga. Kala monua ki ngai fatungia ko to pe tahini ka ma tangati ba stendi ba musias. Tali kita ba mo ngai nga. O ke tau mau. Hata o fia mo ha ko le rei ma Tonga be mo si tu afat. Koe wholofola himi e whakaostea ke tau Katoanga Foaki Faka'ilonga ako i ahoni. Koe whange au hiwa ngofulu mā tolu e himi. Whahiwa tolu ka taki ka mumeaha ki ke tau hiwa. O iai hakeli anga, siliva, koula e malata. Ngā himea mahu inga ka koe whenai e whanua e mau ai koula tū ki mu a ai poto mo nia. Fola mai, koe nofo apasia mai, ko hono hala ia, pea koe whaali aki e, ai ngā ue kovi fulipe, koe poto monia. Mamani, hene ngahi mea masani, ai poto pe o taimi, a aku pe ai potoni, koe awhi ai pe me i he kovi, moe nofo ki he eiki. Kresa e ki ko Sisu Christ, ko ofra he toa ko tau ta mai, mo fio he lau maare maanioni, ke a tau tol ko tope ia o ta ngata. Amen.
hifo. Ka taki e mea te tahine pirinsesia mo kau whakape. Ko e mea te tau hoko ki ai, ko i mista o e tahine, pia mo e kau mau Faka'ilonga. E whakahoko ia i he tawhaako e mango no. Saione, o sia suesiriana tau tai nā tonga. Ko e ngalo tuku e, ko e kakato ia e kokanga tāna tuunga e ahoni. Pea ko e whamawai pēn me whanau, me nau lava i le lei e ngahi whinga ko. May his School of Sports and Health Science, School of Teaching, Youth Development and Social Practice, School of Music, School of Architectural Technology, School of Information Technology, or School of Business. Pea moe niihi le mao e ngahi Faka'ilonga tau po tutaha i e mara e ako me i he TTI ko e ngahi mata i tohi. Ko e whawharanglangi e programa ahoni, ko e tahine Princess Pure, Princessi Salote Mafile'o Pilolevu Tuita. Tūnga e whamafola e he wauwhitpo indi mai whaema i he tau retio. Pebe i he tau pēsi Facebooka. O via i e whamaro loto honga. Ai whamaro loto honga ki he kau pioneer. Rei ngata pēa e tāna ki tūnga e ahoni. Ka koe siuperi siriva i pēni a ko anga TTI. Koe whamalo ki a akanesi tuifua toa i Latatafu me he api ko pēni eri Bay Area, Amerika. I le sponsor e programa tāna ki tūnga a ko Paula Ange ko Tupou Tertiary Institute o iloa ko TTI. O hika maka maire ai au sia he ako anga hono siuperi siriva ta wani mahe ahoni. Ko akanesi tuifua toa i Latatafu Nā ne kau he toko wataha ne nau kamata i e TTI i he tau tahi wehiwehiwa. Aki e programa New Zealand Diploma in Business Level 6. Ko e programa whoko ni na e tau e ua pe ne hoko ai akanesi tui fuatatafu ko e fuatapu e Tupou Tertiary Institute. Ko e fuafua TTI alumni ia ko ne Mafile'o ko me University me Muri. A Bachelor of Commerce and Administration, Major in Finance and Management, the University of Victoria i le tonu New Zealand. O whiawhia e pia kanesi tui fua ke ui atu mo toko wataha ne nau kamata i e TTI i ho nau hingoa he nau ke iako. A kanesi tui fua palo, Graylin Liu, Maana Manu Fetoa, Erika Fifita, Lisa Faremanu, Fifita Kakala, Latai Lui, Mokulangu Leone, Pauline Havea, a kanesi Folau, Salote Fifita, Salote Finau, Heti Sonia Uhi, Mirika Wahaki, Sio Sifa Lakalaka. Peni tau fo'ou, Taniela Teu, Kola tau ahokava, Wererima telefoni, Iskeri, Faiva, Te Mokato Kalala o hea. Kau pania, hange pe koia mou mea mai, te pe ki he. Sponsai ahoni, a kanesi tui fua toa ilo na tafu, koe programa koe ni mou kamata i he tau tahiwehiwa. Ko ni kei whanonga pēpea e hoko atu ai pē. E ngai programa ako maolunga Ange nei he Tupou Tertiary Institute. Ka koe tutuku koe ni ai ka ua koe ahoni. E nau hoko i kakai a ngau he whanua Tupou i he whanua pure a ngā. Siasi pia pehe ki nau ngahi whamiri. Pia me whanua whanua. Whanua ngare au taki rea atu e programa ki he tonga kotoa. Whanua atu e timi Facebooka, whamafola here o mo ata, Tupou rea, pia pehe ki Aripatu Kilisina, Pita Alexanita Tagafua, pia mo whiria paia, mei he tau reti o, se ate tana tohi, wau kanuatana, mo mea.